Ndiye iwe ndine tsopano tiwerenge limodzi mu ndime iyi yakufotokoza kwanga kwa gawo lachitatu limene ulitenge ngati gawo 1 la yankho lakufunsa kuja. Tamvera. Verse number 12 akunena kuti sindidzakhala chete osatchula ziwalo za ng'onayo ndi mbiri ya mphamvu yace ndi makonzedwe ace okoma. Ang'onayo uyuyu ndi Yobo, waiwerenga ng'ona ija tsopano waidziwa. Ndinanena kuti iwe ndine tikuyenda ulendo ngati Yobo, ndipo tafika pa gombe, iwe Nsilamu ine Mkhristu. Ndiye pano tikupeza mawu Yobo akunena kuti sindidzakhala chete osatchula ziwalo zake za ng'onayo. Ndiye kuyankha ndidziyankha pano ndikufuna ndikupase ditelo ya chinyama chotchedwa ng'ona. Pamene ndikuyamba kutchula ng'ona, ndikufuna kuti iwe ndine uyambe kuona kuti kodi pakati pa ng'ona imeneyi ine chiwalo chake ndili mbali iti ya ng'ona imeneyi. Ndiye pano titchula ziwalo za ng'ona, koma osayiwala kuti amene adayeserapo kutchula ziwalo zimenezi jihadi idawapha. Amene adayesera kutchula ziwalo zimenezi sharia law imayika pa chiweruzo. Ndiye tipempha Ambuye kuti iwe ndine atithandize mmene tikuyamba kutambasula yankho lakuti kodi Chisilamu chilimo m'Baibulo. Tiyambe kuona za chiwalo cha ng'ona kuti Yobo akuti sakhala chete, inenso sindikukhala chete kubisira za mmene chinthu chimenechi chidayendera. Tamvera. Verse number 13. Ndani adzayenda kapena kuti ndani azayesa, ndani azayenda chovala chache chakunja, adzalowa ndani ku mizera yace iwiri ya ku mano ace. Tsono mmene tafika pamene pa m'bale wanga, tiye iwe ndine tipemphere kuti tikuyamba kuyankha. Mulungu wakumwambamwamba mutithandize. Kuchokera pa verse number 13 ndi 14 pa buku la Yobo chapter number 41. Mbaleyi wachipembezo china, ine wachipembezo china, tikuyamba kusakasaka choonadi chimene chingatithandize kumvetsa zambiri ya Baibulo pakati pa mitundu iwiri yovuta ku dziko lapansi, umene ndi mkangano waukulu wa ana a banja limodzi. Mulungu atithandize pamene tikuyamba ulendowu mu dzina la Yesu Khristu. Amen. Mwana wa Mulungu, tamvera m'bale wanga. Verse limeneli likunena kuti ndani azasenda chovala chache chakunja. Akunena ng'onayo amene angapite ndikupita pa dziwepa ndikukasenda chikopa cha ng'ona ndani. Chifukwa iwe ndine tikudziwa kuti ku dziko lapansi lino zilombo za mitundu zimayimira maulamuliro osiyanasiyana aku dziko lapansi. In this case, popeza zilombozi zili ndi matanthauzo osiyanasiyana, ndimafuna uone kuti mkatikati mwa chinthu chimenechi akutipasa bode yonse ya chipembezo cha dziko lapansi imene pakadali panopa ikuchitidwa hedi ndi Roman Catholic, pamene akutsogolera ndi Papa. Ndiye tione kuti chonsechi chimene chimatchedwa kuti Christianity ku dziko lapansi without Jesus akutipasa chithupi cha ng'ona ku dziko limeneli, chimene anthu ambirimbiri a mipingo yosiyanasiyana tazungulira thupi limene lila ng'ona, limene lidayamba kuonekera mokhala ngati kwenikweni mu nyengo ya Constantine chama 312 AD. Koma tisadafike pamenepa musayiwale kuti kumbuyoko
ulamuliro wa Roma unali utafika pa chimake penipeni titasala ndi zaka zokwana 163. Munyengo ya Judas Makabeo tikulunjika akachisi akumangidwa omangidwa ndi Herode. Mmene Yesu amabadwa anapeza ng'ona imeneyi ili ndi full body yakalamba, chikopa chake chakwima kotere kuti munthu okwanisa kubaya chimene chaonongeka ndani amene ati apite. Aliyense anali akunjenjemera kunjenjemera ufumu wa Roma. Pamene pa undimvesese, Nsilamu anali pansi pa Roman Empire ndi ng'ona. Mabuda ali pansi pa Roman Empire ndi ng'ona. Tamvera nkondedwa, Mahindu ali pansi pa Roman Empire, iyi ndi ng'ona. Mashinto ali pansi pa Roman Empire ndi ng'ona. Kupadikizapo satanic worship ili pansi pa Roman Empire. Ndi chifukwa chake ku St. Peter's Square ndi kumene amasunga buku loopsa kwambiri timalifotokoza lija likusungidwa kuja kumeneko, the Grand Grimoire. Chifukwa chani? Imeneyi tikuiona panoyi ndi ng'ona. Unali ulosi umene Yobo akutionetsa za chirombo chotchedwa ng'ona chopezeka pakati pa madzi. Ndiye funso likubwera kwa atumiki amene apeza yangokhala phesi kutakataka, koma akufunsa kuti ndani amene ati alimbe mtima ndi kuyamba kusenda chikopa chake cha ng'onayi. Mpingo tamvera adayimirira Muhamadi zaka zimenezo, adanyamula lupanga kuti akasende chikopa chimenechi pogwiritsa ntchito nkhondo, koma zidathera kuti anangowina mayiko teke kupita kuja kuzungulira kuja ndi malijoni onse amene chisilamu chidayamba m'bale wanga. Koma mbiri ya kupambana kwa Nsilamu pa nkhondo zimene zidayamba ni Muhamadi zachipembedzo, kodi zidapita patali? Adalephera kusenda chikopa cha ng'ona. Itayima poteropo kwabuka zipembedzo zikulu ku dziko lapansi. Achina John Wesley chitagona chirombocho adakanika kuti akachisende chikopa chake cha ng'ona, osayiwala kuti mmene chidagona pakatipa padafunika amene akadalimba mtima kuzasenda, kuti mpaka nachionetse thupi la mkati chidaopseza maulamuliro onse amene adalipo. Osayiwala kuti chirombo chimenechi chikuyimiridwa ndi mutu nambala 6 malingana ni masomphenya anyamatanso ona zirombo zikutuluka pansi. Mukantenga munthu otchedwa Daniel kuwerenga maulosi akambuku la Daniel, pamene akuona zirombo zotuluka pa nyanja ngati mmene adaonera Yobu, musayiwale kuti chirombo chimenechi mmaonekedwa amene Yobu adachiona, Daniel adachiona, chimatuluka ngati chirombo cha nambala 4 chimene chinkayimira Roman Empire. Yagona apa ng'ona, ndani atatuluke ndi kuyamba kusenda chikopa cha ng'ona imeneyi? Ndi mamfuna ameneyo. Mu 1844 akutuluka Seventh-day Adventist wanyamula kampeni kawo kodakwanisa kusenda chikopa chimenechi. Si tikuiona ili tengenenge gwede. Anyamata kuchoka ku America alephera kusenda mapeto wake kungosisita pamwamba. Ni chirombo chosausa kwambiri. Ndani amene zakwanisa kusenda chimenechi? Inu mwayiwala kuti kudauka mapente adayipeza ng'ona imene itagona, achina full gospel amake Assemblies of God adakwanitsa kodi kusenda ng'ona imeneyi? Kwakanika wanthu kuti akayisende amene adayesera kutenga mpeni ndi kungoyipawasula chabe anaphedwa, sadakhale ndi moyo. Kumbukirani zaka 100 za atumwi pamene Yesu adatsogolera nkhondo yobola ng'ona imeneyi. Hakunyamuka mkulu ya kupita hakulinda ngochotsa mano anyamata pitirizani ntchito oyesera kugwira pansana pa ng'ona imeneyi. Hanala atumwi
Kumbukirani kuti Petro anaphedwa, Andrea anaphedwa, anyamata Simoni anaphedwa, ndi gulu lonse la atumiki linaphedwa. Chifukwa chani? Anayesera kukasenda chikopa chimenechi, koma chirombo chimenechi chotchedwa ufumu wa Roma, chimene chikuoneka m'masomphenya mu Yobu chapter number 41, chinagwedeza dziko lonse lapansi mpaka sadapezeke ngakhale mmodzi amene akadakwanitsa kuchigwetsa chirombo chimenechi. Pano pali funso, verse number 13, ndani azasenda chovala chache kunja? Funso number 1. The entire Catholic, the entire Roman Empire, imene ikupanga exist mpaka lero, imene Daniel pa chifano choima imaonekera kumapazi kutakutidwa dongo koma chisulo chaponda. Ndani wakwanitsa kusenda? Tikufuna anyamata amipeni yakuthwa, amene Bible likuti nakupatsa mawu, amene ni lupanga lakuthwa konsekonse. Ndi zipangizo zanji zimene anyamata mwabwera ku gombe ili la chikhirisitu azibusa mwanyamula dzanja kuti mukasende chikopa chang'ona, pakuti ndikukuona ni wena mwanyamula mafoni mungasendere kodi ng'ona. Simudanyamule kanthu, mubwera m'masatifiketi amene adalephera kusenda chikopa chimenechi. Kunala anyamata ophunzira ali ndi madigiri wawo koma yunivesiti akuti adalephera kusenda chirombo chimenechi pogwiritsa ntchito sukulu. Mwana wa Mulungu, ndani azasenda chovala chang'ona imeneyi? Pakuti yatikhalira pomwepo mmawa uno masana wano mpingo wa Mulungu tamverani, ndikuwaona machalichi ambiri angochizungulira akungochisisira pamwamba asowa mipeni, koma Ahebere akuti mawu a Mulungu ni lupanga lakuthwa limene limanola ndi kucheka ndi lakuthwa konsekonse. Ngati tifuna kusenda ng'ona iyi yakudziko lapansi imene ikuwapyeza amphamvu, tikufuna akaswiri amene Mulungu wayitana ni wapatsa mawu, mawuwo awalimbire mtima likhale lupanga tipite. Pakuti kuntunda ku Yobu walandira kale mafunso mu verse number 4, musapangane nayo. Tsono tikufuna vanthu pano amene ati asende chikopa chimenechi, ndi amene pa verse number 4 tawerenga ya Yobu 41 akana kusayinira mgwirizano oyenda limodzi ni chirombo chimenechi cha ukatolika, chirombo cha upapapapa. Akuyenda nyamata amenewa mpingo wa Mulungu. Timva popeza munthu wolemba buku la Yesaya chapter number 11 watiuza chimene chikuchitika lero. Nkhani yosausa, ndani amene azasenda chovala chake chakunja? Tsopano kusenda chovala chakunja kwa ng'ona imeneyi ndi kumene kwakhalira mavuto kwambiri, kotero kuti dziko lapansi lili pa mkwingwirima, zipembedzo zili pa mikwingwirima, zikukanika kuti zikasende chifukwa cha njira zimene timapitira kumeneko. Njira ichoyamba imatiraka pa legislation. Nkhani yosausa, choyamba kumene mipeni yosendera chikopa chang'ona, kumene machalichi amakalandidwira, amalandidwa pamene tikulembetsa chalichi legislation. Nene pano khala poyera palibani kandeyi. Tamverani, pamene tikupita ku legislation kokalembesa chalichi kuyambitsa utumiki, ikamayamba ministry, ndi kumene ng'onayi imalanda mipeni yosendera chikopa chang'ona. Sakumva wanthu, vuta lake chichewa chikuvuta kuti akachimve, chikuvuta bwa
mumuone Yesu amene adakwanitsa kuchikalakasa chilombo chimene chadata sadapite kukalembetsa ku ufumu uliwonse ministry yake. Anangotuluka ngati mwana wa Mulungu ndi kumalalata nkumanena kuti mukayiuze nkhandweyo. Mawa ndilimo muno nkhandweyo amanena boma la Roma. Lero ndani ati akuwa ndi kunena kuti nkhandweyo ndi iwo amene akana kukapangana chopangano. Sopano ngati certificate ya tchalichicho mwakayitenga kung'onayo muyisenda chikopa ngati zitheka. Ndezalephera zipembedzo kusenda chikopa cha ng'ona. Mwalepherera kwa aloya, mwalepherera kwa registrar general amene adalembesa chipembedzo chanu chifukwa amakhala ndi constitution zipembedzo yoti iyendetsere chipembedzo zimene akuti sizimatheka kungoyamba loya kapena boma asadaunike. Ndiye timatenga za Mulungu kukaunikitsa kwa anyamata amaloya ovala zibakuwa zosendeka mmutu, nkhani yosausa, anyamata ovala mikanjo ya black. Ndamene timakasayinisa eti wanthu oti adachita zinthu zamalamulo law. Ife tikutenga Bible tikaunikitsa kuti amenewo ndamene ati akanene zoyenera ife kuchita tchalichi kapenayi. Kumeneku ndi kumene adayilandira mipeni yosendera chikopa cha ng'ona, nkhani yosausa. Wena mipeniyi adalanditsa ku college ya sukulu ya tchalichi chawo. Akuti bwerani ku Bible school zaphunzire. Mmene akubwera ngati dzina la ubusa akunama si mbusa ayi. Walanditsa mipeni ku sukuluko yosendera chikopa cha ng'ona chifukwa sukuluyo ni bwenzi la boma. Constitution ya sukuluyo ni bwenzi la ng'ona imene. Kodi lingakupase mpeni Bible school inganipase mpeni wosendera chikopa cha ng'ona? Zitheka kumapanga kuti amene wa verse number 4 agwirizana na amodzi ndipo adavomera kulambira Satana malingana ndi verse number 4 ya Yobo chapter number 41. Mpingo wa Mulungu tulukani mmenemo tentizipita kwathu tilunjika ulendo wa kwathu ana Mulungu. Ndani amene azasenda mukuyiwala inu kodi kuti tchalichi cha atumwi chimene chinalibe ngakhale Bible school, chimene chinalibe ngakhale azibusa otulutsidwa kuchoka ku makoleji. Tamverani ana Mulungu, mmene anali kuyenda kusogozedwa ndi Mzimu, Mulungu adawapasa mipeni mpaka na boma la Roma lidadziwa kuti kula china Polycarp, adadziwa kuti achina Blandina hali momwemu tentikagwire. Ndi adagwira ndi kuyamba kuwapha chifukwa anali ni mipeni yosendera chikopa cha ng'ona. Sadalanditse ku registration, sadalanditse ku makoleji, nkhani yosausa. Kodi mpeni uja adakupatsani Mulungu tsiku limene amakuyitanani mwalanditsa kwa ndani? Pakuti ng'ona ndi imene ili apa. Ifunso likuti ndani atasende? Mukumvesa chisoni atumiki, kumumvesa chisoni Mzimu Woyera. Hakuyembekezera tu ine mpaka lero kuti ndisende chikopa cha ng'ona, nizuzule kuti izinza chabe sangokhala pay. Hai, ndili nawo mpeni basopa kamanitana kutchalichi, kunsonkhano, kuchipembedzo chanu kuti nikhale mbali yanu. Ndili ni mpeni mdzanja wosendera chikopa cha ng'ona ndipo ndizasenda mosaopa zotsatira zakusenda kwanga. Ndikudziwa kuti mmene ndikupita kung'ona yogona kuti nkasende chovala chache amene adayeserapo kusenda ng'oma imeneyi kuliba adaphedwa, ena adadyetsedwa ku mikango, ena adazunzidwa nasakazidwa chifukwa adachita attempt kusenda chikopa chimenechi. Ana Mulungu, tayima pa gombe pano tikufuna kusenda chovala chache cha ng'ona. Ndani amene atasende chikopa chimenechi? Sono iyi ndi ng'ona. Tamvera m'bale wanga theka la verse number 13.
adzalowa ndani ku mizera yace ya mano ace. Tsopano nimafuna kuti iwe umvetse pano. Bible likuti adzalowa ndani ku mizera iwiri ya kumano kwa ng'onayo. Ndiye kuti mmene ndakupasa thupi la ng'ona pano, Yobo mtundamu akuti sindikhala chete osatchula ziwalo zace za ng'ona, ndiye ndayambira chikopa cha ng'onayi. Sono verse number 13 theka lake pali funso, ndani amene adzalowa ku mizera iwiri yakukamwa kwa ng'ona? Mchakani nati funsoli nditha kuliyankha mwina mpaka Sabata nikukuyankha. Tsopano iwe ndine tikufunika tipeze mizera iwiri yakukamwa kwa ng'ona. Ukayang'ana mizera iwiri yakukamwa kwa ng'ona upeza kuti kuli Isaki ndi Ishmaeli. Ndekuti mupeza kuti kuli Chikhristu ndi Chisilamu. Chimene zipembedzo zonse kaya za mafano kaya nchani za mitundu ina zikutuluka kwa Isaki. Zipembedzo zonse za mitundu ina zikutuluka ku Chisilamu, kwa mwana otchedwa Ishmaeli. Ndiye pano mizera iwiri ndekuti ndikupasa Ishmaeli komanso Isaki. Ndiye Bible likuti ndani munthu amene adzalowa ku mizera iwiri yakukamwa kwa ng'ona? Imene ndikupase Vatican komanso Mecca. Ndani amene ati ayime pano ndikutulutsa uthenga wozuzula Msilamu amene saphedwa? Ndani amene ati atulutse pano kuzuzula Chikhristu ichi cha dziko lapansi chimene chikupanga ufumu ku dziko lapansi lino, chikutsogozedwa ndi Mkatolika, chimene Papa ndiye mtsogoleri? Ndani ati adutse kukamwa kumeneko? Pakuti taona akukanika kudutsa atsogoleri a sukulu zozama, adapita ku makoleji amadzitcha mpingo otsala, koma lero ali jenkha mmene chayasama kukamwa. Muwaona kodi akulowa ku mizera iwiri yakukamwa kwa ng'ona? Mwaona aulambalala kukachisisira pamwamba, akanika kusenda chikopa akufuna alowe pa mizera iwiri yakukamwa kwa ng'ona. Ndi aliyense amene amalowa ndiye mizera iwiri yakukamwa pa ng'ona imeneyi imachitidwa hedi ndi bungwe limene limatchedwa kuti WCC kapena kuti Interfaith. Aliyense amene walowa kumeneko waphwanyidwa, tunena pano akujegededwa nyakwi chatafuna mipingo chirombocho pasopo yadyedwa, atumika adyedwa ni chirombo chimenechi pasopo. Khani yosausa azunzika wanthu, tunena pano machalichali puta ubalalika zikungobuka za chisawawa, lowa udyedwa. Ndani amene azadutsa kumazera yace iwiri yakukamwa kwa ng'ona? Ndiye iwe Msilamu mzanga, tsopano ndiyambe kukufotokozera kuti kuyambira pa vesi limeneli ndi pamene tsopano tingayambe kuyenda limodzi iwe ndine kuti tikapeze chipembedzo chako ndi chipembedzo changa. Kumeneku ndikuyambapo kusongola kwa kupezeka konunkhizira patali koyamba kumuona Msilamu m'Baibulo akuyambira pa vesi limeneli. Ndani adzadusa kumano kwace kwa chirombo chimenechi ndikudusa pakamwa pa mizera iwiri ya ng'ona imeneyi? Ndiye limeneli m'bale wanga ndiye phunziro limene lingakhale ngati tsopano ndikuyamba kukuyankha. Kazi umveka kaya takhala kaye pomwepo uyambe wamwa madzi, tikumane mu chapter chinacho pamene tikupitirira, koma osayiwala kuti mmene tikupita mu gawo linali tikuchoka kuchovala chokanika kusendedwa. Ndanyamata olimba mtima amene ati aduse kudzitseko zapakamwa pace. Ndani amene ati aduse? Verse number 14
adzatsegula ndani zitseko zapakamwa pache. Mano ache opsa pozungulira pawo. The network ya mloma ameneyi ndiyo opsa okondedwa. System ni mano akuthwa akhala akukanika wanthu kutuluka mu system. Chipembezo cha bwinobwino koma chakanika kudula network. Yobo chapter number 41 verse ya number 14 teti werenge limodzi. Adzatsegula ndani zitseko zapakamwa pache. Mano ache opsa pozungulira pawo. Sizamasewera kuzuzula mukuiona network mmene ikuyendera mulengalenga. Mukuona mmene maboma athu agwidwira muukonde kupasidwa ndalama uko atipitani mukayambe kulemba wanthu ku dziko lapansi. Network ndani amene adzadusa kukamwa kwake kwang'ona. Mukamayang'ana mafunding aku dziko lapansi azimene maboma akuchita zokhuza kunkola munthu ngati mano akukamwa kwang'ona, mukapeza kuti kuli Chisilamu komanso kuli Chikhristu. Mabungwe amenewa ndi amene akupereka thandizo kumayiko kuti zinthu zikayambe kuyenda mmene mukuzionera pano pamo. Mano akukamwa kwang'ona afika posausa chifukwa magalajuweti anthu ophunzira ali mkhwapa mwa chirombo chimenechi ndi akukhazikitsa ndondomeko zopweteka kwambiri ku dziko lapansi. Kodi nthenda zongopangidwa zikuonekera mdziko lapansi, mavairasi ongopanga ndi chirombo chokhala ni mano akuthwa chikuchalira chili ndi webu yosausa kwambiri, chikutenga akhristu onse kwaponya mu WCC. Ukonde umene misampha ya zipembezo yakakodwa chagwira maboma onse ndi kwaponya mu United Nations. Kukamwa mizera iwiri yakukamwa kwang'ona. Pamene ukupeza Chisilamu ndi Chikhristu ukhale pamwepo, ukapezanso kuti kuli Chikhristu uku kuli malamulo aboma, ndiye kuti ukapeza kuti kuli WCC uku kuli UN. Kukamwa kwakuchikamwa mizera iwiri yakukamwa kwang'ona. Ndani amene ati adutse kumeneko? Ndi ulendo osausa kwambiri ana Mulungu. Pamene tafikapa tikufuna ana Mulungu olimba mtima komanso opita chitsogolo ndi Mulungu wawo, chifukwa chirombochi chakalipa kwambiri ku masiku akumapeto ano. Mipingo yakodwa, matchalichi anu ali m'madzi sakumva wanthu. Mukuona ali phee azuzula cha wamyata sangatuluke chifukwa kukamwa kwang'onayi kuli network yodetsa nkhawa kwambiri. Ndi akuti ndani azadusa ku mizera yache iwiri yakukamwa kwang'ona imene, pakuti pamano ache ndipo opsa ndipo zungulirawo. Verse number 15 akuti mamba ache olimba ndiwo kuzitama kwache amangika pamodzi ngati akomedweratu. Mpingo wa Mulungu, ana Mulungu, pamene tikufika kumapeto angotitsegula maso ndi Mulungu ndi kutionetsa choyenera kuchita m'masiku akumapeto ano ndi kuyang'ana chimene chingatithandize pakati pa ife ngati ana a Mulungu. Choncho mwana wa Mulungu, m'bale wanga, undilole kuti gawo limeneli likhale poyambira kwambiri. Ndimafuna ndiyambe kukuonetsa mizera iwiri yakukamwa kwang'ona mmene tipezemo Isaki ndi Ishumaeli. Undilole kuti lero ndilekezere pamenepa, pamene ndikubwera ndi gawo tidzayambira pa vesi limeneli, koma tikusiyana ndi kukuonetsa kuti Chisilamu chayamba pamenepa pa mizera iwiri yakukamwa kwang'ona. Tipezapo Isaki ndi Ishumaeli, ndipo tikauona ulosi mmene ukuyendera kudzafika lero pamene tili pano, kuti kodi zikuyenda bwanji. Akutafuna mosiyana, pakuti mano apansi
akuponya kumano akumwamba ndi akutafunira limodzi. Chikhristu ndi Chisilamu chikuphwanyira limodzi pya pya pya. Kamene kati kaloweko kaya chimanga chouma chokazinga pwa, kaya chilowa chani pwa. Kunali zipembedzo tichimanga tolimba tinalowa mkamwa mmenemu. Mudalowa mboni inkazungulira kunja kwa kamwe yang'onang'ono mboni, koma mmene yalowa bwa pwa baphwanya. Ni choopsa ichi. Imayerekedwa 7th day. Ife ndiye mpingo, ife mpingo osala kuti yanyambira pya unyambira ulowesa pano chaphwanya pwa. Ati musalalikireso uthenga woti chirombo mpapa, musalalikireso za ngelo atatu, chaphwanya kukamwa kwake nkosausa. Tikumane pa Gombe pa tsiku lija pamene Mulungu adzaweruza dziko lapansi, ndipo olungama adzadziwika, amene adapirira pakuononga kwa chirombo chotchedwa ng'ona. Pamene tasala pang'ono kufika kwathu, ana a Mulungu, tembenukani mtima ndi kuyang'ana Mulungu. Sikale posachedwa lipenga lilira, tikupita ku tsiku limene onse ozinamiza, tsiku lokhumudwisa. Tikakhumudwadi tikakafika kwathu, tikakhumudwa tikakafika kwathu, tikakhumudwa tikakafika kwathu. Amen. Mmene tikukumananso chigawo chimenechi, m'bale wanga, tiye titseke maso tipemphere chigawo chino cha madzulo cha ulendo umene tikukambirana iwe ndine pa nkhani yokhuza kupezeka kwa Chisilamu m'Baibulo. Tipemphere. Lilemekezeke dzina la Mulungu wakumwambamwamba. Iyeyo ndi wamphamvu, akonda ife, akonda tonse amene tikhulupirira dzina lake. Mwayi Ambuye mutidalitse pamene tikuyenda limodzi ndi malemba wanu, pomwepo tidikirira kwa inu kuti mukhala thandizo. Munapulumutsa ine, munandipanga ine kulimvetsetsa Baibulo, ndikhulupirira kuti m'bale inso atha kumvetsetsa. Pamene tikumaliza ulendo, minangagonjere ku chikhulupiriro cha Chikhristu, mwalandire. Ndikupempha mu dzina la Yesu Khristu. Amen. M'bale wanga, ndikhulupirira kuti tinali limodzi mmawa uja mmene tikulowanso chigawo chimenechi chakumadzulo. Tingokumbutsana kuti nkhani imene tikukambitsana ndi kuyankha funso limene m'bale wanga unafunsa mozama bwino kuti chifukwa chani mudatuluka Chisilamu, ndipo unawonjeza kuti kodi m'Baibulo mesa Chisilamu chimapezeka. Ndiye ine ndimakufotokozera kuti komanso ayi. Ndiyamba choncho, ndipo mu ulendo umenewu nafotokoza kuti sitingafikire muyezo weniweni wokambirana nkhani yakupezeka kwa chipembedzo chako m'Baibulomu kuti inaonekera motani mpaka titayambira kuchiyambi kwenikweni. Mmene timayamba ndinakutengera ku buku la Yobo, koma gawo lino la madzulo pang'ono ndimafotokozera kuti sichinatchulidwe chipembedzo chako m'Baibulo, koma muli wanthu obadwa kuchoka kwa Abrahamu amene anabadwa nkugawika pakati pa ana awiriwo. Mwana wina anapanga fuko la Chisilamu, pamene mwana wina anapanga fuko la Khristu. Kotero ndimanena kuti ngati tingamatchule mayina, akhala mayinawo amene powatsatira ndi amene akupanga fuko kapena mtundu wa aluya umene chikhulupiriro chawo chidakhala chipembedzo cha Chisilamu pakutha kwa nthawi. Zimaoneka choncho apo ndi apa. Kotero ndimanena kuti mmene tsopano tikupita kuphunzira phunziro limeneli, sitingangoyamba koma tinayambira kaye ku buku la Yobo, kumene ndimafuna kuti tisadatuluke tinakumbutsana kuti tinali pa vesi ya namba 13
pamene timaona kuti mkamwa mwake muli mizera iwiri ya mano. Ndiye titaona mizera iwiri yakukamwa kwa ng'ona, timaona kuopsa kwa mmene chirombo chimene chikuyimira ufumu ku dziko lapansi wa chipembedzo wa Roman Catholic tinachiona kuti chili ndi kamwa imene chikukwapula kapena kuti kuphwanya mipingo yochuluka. Ambiri amene anafuna kuyesera chirombo chimenechi chinaphwanya. Iweyo ngati ine ndine unganyamuke limodzi lero nkulowa m'matchalichi uzindikira kuti umumu chipembedzochi chirombo chidaphwanya. Kudali zipembedzo zimene zinkavala bwino zikamapita kutchalichi, ndipo chinali chipembedzo cholongosoka, koma ukalowa m'mipingoyo umangodziwa kuti muno chirombo chidalowa ndipo chidaphwanya, mulibe chilichonse chimene chatsalira. Khale kuyang'ana mavalidwe mapentedwe akukamwa, koma nkumanena kuti ntchalichi, uzadziwa kuti mmenemu chirombo chidaphwanya, mulibemo kanthu. Mipingo ina taunimu umati ukapita iweyo nkuchita manyazi kuti komatu chalichi chimenechi nchija chinkanenedwa chija chidaphwanya chirombo. Uli athalauza tiwaona maeriya. Nkhani imeneyi ikusonyeza poyera kunena kuti mmene Satana mdierekezi adachitira pa mipingo yochuluka, adasakaza komanso kuwonongeratu. Mipingo ija idali yolimba dzana, lero si mipingonso ayi. Ukafikapo kumaona kuti kametedwe aka nanga kavalidwe aka nanga kapesedwe aka nanga kamangidwe kalamba ka mtundu umenewu ni ka mtundu wanji. Zoona chirombo chimenechi chidaphwanya, chimayenda ndi malamulo a human rights, ndikumalankhula za ufulu wakavalidwe, ndikumalankhula za ufulu wakapembedzedwe, ndipo uthenga umenewu udali ngati kukamwa kwa ng'ona wayasama, ndipo mizera iwiri yakukamwa kwa ng'ona yokhala ndi mano olimba, amene pa vesi namba 14 ndi 15 achichemerera kuti chikalumiza mano. Vesi namba 16 akuti chikalumikizana lina ndi linzake, mphepo simalowa pakati pa mano apakamwa pang'ona. Chili ndi unity, gwirizano wa boma lake ndi wamphamvu kwambiri, malinga ndi kulongosola kwa vesi namba 16 ya Yobo chapter namba 14. Kotero tizipembedzo timene tidatsalira masiku amenewo zikaoneka kuti sizilinso choncho ayi. Bola lero mukalowa m'mipingo yotsalayi kuyendera kumudzi, bola mukaonako kuti munthu avalako chachitali, koma mukapita ya mu city center ndiye mukakhumudwa chifukwa mukapeza thalauza ili kumeneko piyetete kutodabwa kuti kodi nkuchalichi kapena nkudina. Chidaphwanya chirombo chimenechi chifukwa chani? Mgwirizano wawo chidalumana, ndipo chimalengeza ufumu umodzi, mphamvu imodzi, kuchita kumodzi. So mmenemu ndi mmene tinayambira kapena kumaliza chigawo chimene tidalekezera chicha. Koma ngati ungakumbukire bwino, nkufotokoza kwa gawo loyamba tinayima kwambiri pa vesi namba 14 pamene tinalekeza kuti adzatsegula ndani zitseko zakukamwa kwace, pamene tinapeza kuti kuli mizera iwiri yakukamwa kwace kwa ng'ona. Ndiye timatambasula momveka bwino kuti chimveke ndi wina aliyense payekha chinthu chimenechi. Tsono phunziro limeneli mmene tikuliyamba chigawo chimenechi, ndimafuna kuti tsopano iwe ndine tiyambe kuona mizera yakukamwa kwa ng'onayi. Ndiye nafotokoza kunena kuti pa mizera imeneyi tili ndi Isaki komanso Ishmaeli. Ndiye kuti iwe tsopano ndine tikayamba kufuna kumva nkhani ya Chisilamu kuti kodi chikupezeka bwanji m'Baibulo, ndiye kuti tiye tiyambire pa buku la Genesis chapter number 25. Tipeze Genesis chapter number 25.
pa chapter number 25 cha Genesis ndifuna kuti iwe ndine tiwerenge vesi yake ya number 13. Verse number 13 ikunena kuti kapena kuti tiyambire pabwino muyambira pa verse number 12. Mwamba mwakemo akuti mbumba ya Ishmaeli. Ndewe uyambe kunditsatira kuti mibado ya Ishmaeli mwana wa mwamuna wache wa Abrahamu amene Hagara mu Igupto mzakazi wa Sara anambalira Abrahamu ndi iyi. Tsono pano akuyamba kupereka mibado yochoka kwa Ishmaeli amene akuti bobadwa anakabadwa kwa Hagara. Hagara ini mu Igupto. Khani iyi ni osausa yofuna kupita kutali kwambiri kuti iwe ndine tiyambe kuimvetsa. Ndikuti pano tatsegula kukamwa kwang'ona gawo loyamba. Ndimanena kuti likuyenda peya kukamwa kwang'ona, mizere iwiri ya kukamwa kwang'ona. Tinapeza kuti poyamba ndi chipembezo. Nzera woyamba umene nzera umenewu watulusa kabungwe ka WCC. Nzera wachiwiri ndi United Nation, kumene United Nation yasonkhanisa maboma onse kwaika pamodzi. Pamene nzera uwu wachipembezo wa WCC wasonkhanisa zipembezo zonse. Ndiye munthu amene sangadutse chipembezo chimene chikumadutsa pa nzera umenewu, chipembezo chimenechi chikadutsa pakati pa mizera iwiri chikumaphwanyidwa, sakazidwa. Ndi mmene mukuonera kuti wanthu ayamba kupita kosavala kutchalichi. Chifukwa uku kuli UN, kumusiku kuli WCC, kupanga mizera iwiri yakukamwa kwang'ona ngati gawo number 1. Ndi mmene tikuonera kusintha kwa zipembezo. Koma iwe ndine potsata funso, tsopano ndayambaso kukupasa gawo number 2 la mizera iwiri yakukamwa kwang'ona, kumene tikupeza kuti kuli Isaki komanso kuli Abrahamu. Ndiye nzera woyamba wakukamwa kwang'ona ndakupasa kuti ndi Ishmaeli. Ndiye tsopano pano akupatsa mibado. Mu mibado imeneyi kuchokera pa Genesis chapter number 25 mpamene panandipanga kuti ndikuvomere kuti chisilamu chingapezeke m'Baibulo koma chapezeka ni anthu ngati mayina, osati ngati ndondomeko yakuti chisilamu chija ndichi chagona apachi. Ayi, koma ngati mayina operekedwa mkatikatimu amene anthu akatchulidwa umumu adali achipembezo kapena kuti adatenga mbali ya chipembezo cha chisilamu, kapembezedwe ka chisilamu, kapena kuti kuchokera ku mibado imeneyi ndi kumene kudatumphuka chipembezo cha chisilamu. Sakumva watu. Verse number 13. Mibado ya Ishmaeli mwana wa mwamuna wa Abrahamu amene Hagara mu Igupto mzakazi wa Sara anambalira Abrahamu ndi iyi. Ndiye tiyambe kumva mayina pano. Ndipo mayina ana a Ishmaeli, mayina awo mibado yawo ndi awa: woyamba ndi Ishmaeli, ndi Nebayoti, ndi Kedara, ndi Abidere, ndi Mibisamu. 14 ndi Masima, ndi Duma, ndi Masa. So mukangowerenga pa verse number 13, 14 ndi 15 mupeza kuti pamenepa akupatsa mayina mwachisanzo ngati Nebayoti umpeza m'Baibulo mu maulendo osachepera 6. Ukafika pa Kedara umpeza ameneyi akupezeka maulendo osachepera 12. Chifukwa chani? Ndi mitundu imene ikuyenda limodzi ndi mbiri ya ana a Israeli, chifukwa amenewa anali Aheberi chifukwa cha Abrahamu. Kotero kuti ngakhale chisilamu mmene chimayamba
muzaka izi za Muhammadi musaiwale kuti uku nikoyambirira kwambiri, panali patadusa zaka zambiri kuti chipembedzo cha Chisilamu chioneke muzigawo ziwiri, chifukwa Chisilamu chayenda magawo awiri ku dziko lapansi. Chidayenda Chisilamu, Muhammadi kulibe, ndi chimene chimatipatsa kafukufuku wokwanira wa chipembedzo cha mafano. Mwezi mauona uja, nyenyezi timaziona zija, miyala imene ili kukaba, inali milungu ya chipembedzo cha Chisilamu Muhammadi asadabwere. Ndi kumene timanena kuja kuti kudali milungu pafupi 7. Muzitenga mweziwo, mutenga nyenyezi, mukachoka pamenepo mukafika Nkaba mukapeza mwalawo, mukapeza lamba limene adamangira mwalawo, mukachoka pamenepo muyenda mupeza zisime zimene zinali ndi representative achipembedzo cha mafano zimene zinkapembezedwa ku Kaba. Nkhani yake ni yosausa, kunali milungu yambiri pafupi 360. Muhammadi ndi amene adapita ni uthenga wabwino wa Asilamu kukapungula milunguyo. Now, kantunda aka ndikukupasa kapa verse number 13 kukalekeza 14 mpaka na ukafika pa verse yake ya number 18. Zimenezi ndi mitundu imene inkaenda pamodzi na Heberi, kwakuti sunganene nkhani ya Baibulo anyamata amene wankwachotsamo ndikuti sudayambe kuwerenga Baibulo. Anyamata amene walimomo akukhuzidwa chifukwa ndi ana Abrahamu, zizukulu za Abrahamu, zimene anamukwapeza papawa akutuluka mchiunu mwa Ishmaeli kukapanga mitundu. Mukamayenda pa kantundu kameneka mukapeza kuti kantundu konse nakatchula papaka sanali anthu olankhula Chiarabu, sanali anthu olankhula chimene timachiwerenga chija cha Arabiki. Ayi, onsewa ankalankhula Chiheberi mpaka pa Ishmaeli. Koma mukachoka pa Ishmaeli kuyenda pang'ono kuntundako mukayamba kufufuza mbiri imeneyi, ndi pamene mupeze munthu wina amene adayenda pamodzi moyandikana kuchoka pa Abinadi kukafika pa mkulu wina amene amamutcha kuti Mualubu. Ndiye Mualubu ameneyo ndi amene anabweretsa dzina lakuti Alabu. Alabu akuchokera ku Mualubu. Koma munthu wina wotchedwa Adinani alinso ndi mbiri yayikulu musadafike pofika kwa Abrahamu, chifukwa mukafika pa Adinani ndi pamene tsopano muone kuti simuli kutali ndi kubadwa kwa Muhammadi amene akuoneka kuti akubweretsa chipembedzo cha Chisilamu ku dziko lonse lapansi. Koma ukafuna Chisilamu kuchifufuza m'Baibulomo sungaphonye Genesis chapter number 25. Kafukufuku wa ine bulutu wa standard 3 amayambira pamene. Khani yosausa. Now, pano ukapeza kuti uziyang'ana pano. Verse number 13 ukumpeza Ishmaeli. Ishmaeli akupatsa Nebayoti, ndipo Nebayoti akupatsa Kedala. Kedala akupatsa Abidelo. Abidelo akupatsa Mibasamu. 14 akupatsa Misima. Komanso ukampeza Duma. Usaiwale kuti Duma ukampeza ku Yesaya chapter number 21. Kumene ukapeze akufunsa kuti mulonda nthawi yanji ya usiku. Katundu wochokera ku Duma, wina akafuna kufunsa afunse. Ukampeza Duma, komanso ukampeza Kedala. Maina uwapeze apa Yesaya ndamene akuatchula kwambiri. Sono tiye tiyende limodzi m'bale wanga. Kantundu kameneka kodi kadayenda motani pano? Tiye ukapeze namba verse 16 akuti ana a Ishmaeli ndi awa, maina awo mmodzi midzi yawo, misasa yawo, ndi mitundu yawo. Ndekuti verse number 16 ikupereka maina ana Ishmaeli
midzi ya ana a Ishmaeli ikukupasa chithunzithunzi ngakhale cha mitundu ya ana a Israeli. Now imene isopano ndi rekodi ya pa verse number 15 imene Baibulo li sidatambasuke polemba nyamata a Baibulo ili. Kagulu kamene kali pamenepa adakamana mbiri sakumva wanthu chifukwa mmene tsopano Baibulo limalembedwanso na Agiriki mafiliyosofa osanenera kuti chipembedzo chomudana nacho. Akhirisitu anabisa mbiri za nyamatali apawa sadaziulule ndi kuzitambasula zonse. Zikadatambasuka nkhani ndi mbiri za nyamata ndi kukupatsani apapawa ndi pamene tsopano mukadachiona Chisilamu chikupanga kalikalalikitiki mkatikati mwa zimenezi, chikutakataka mkatikatimo, chikupanga manifesti mkatikati mwa Baibulo, koma sichidapezekemo chifukwa olemba Baibulo adamana mbiri ya nyamatawa chifukwa panali tsopano patadziwika kotheratu kuti kamtundu aka sika akhirisitu ndi kamtundu ka anthu ena nawonso akhale nazo zawo. Mukamakawerenga buku limene linalembedwa ndi Father Walakwa amene amanena kuti ndiye mwini wake amene adatuluka. Father Walakwa anali ex-priest, anali wansembe wa chikatolika, ndi amene adathawa kuchithawa chikatolika nkupita kukayambisa chipembedzo cha Chisilamu kwa aluya. Mbuku la ameneyu ndi limene limatambasula bwino lolembedwa ndi Father Walakwa, ndi mmene mukapeza amenewa akakuwuzani za misima mukakhumudwa inu kumva nkhani za misima zikutambasuka mmene adayendera ndi makolo ake Abrahamu khalamba yakalekalero, mmene adayendera ndi Ishmaeli khalamba yakalekalero, mmene adachitira pamodzi ndi Isaki, ankachita zinthu zina mofanana pamodzi, mtundu ndi mtundu nkumachitira pamodzi. Kutsogolo kwakeko kwa nyamata amenewa ankayendabe ngati Ayuda. Now kumapetopeto zitadziwika kuti chipembedzo cha Chisilamu ndi Chikhirisitu zikuoneka kuti zinthu zinzosiyana, ndi pamene Ayuda amenewa ankayamba kusowesedwa mtendere mu Israeli. Mpingo utafika kwawo anathamangitsidwa malingana ndi mbiri ya buku la Father Walakwa. Ayuda amenewa ndi amene anakakhala ku Madina. Sakumva wanthu, ndi mbiri ya chikhalire. So pamenepa ndi pamene nimati mwina utha kuonapo kanthu kamene nimafuna kuti tidachitira limodzi kuti kodi chinthu chimenechi chidatheka bwanji. Koma chodziwika nchakuti mukangomutchula Ishmaeli ndiye kuti mukufunika mubwerere mbuyo mukapezeka pa Genesis chapter number 16. Genesis chapter number 16 mbale wanga. Ndi pamene tsopano ukakhale kuti timvako pang'ono chinthu china chake chikupangitsa kuti Genesis tamuwerenga uja 24 akapezeke ndi ndondomeko zija. Chapter number 16 tiyambira verse 1 koma timafuna 2. Ndipo Sarai mkazi wace wa Abrahamu sanambalire iye mwana, ndipo anali ndi mzakazi wa ku Igupto dzina lace Hagara. 2. Ndipo Sarai anati kwa Abrahamu, taonanitu Yehova anandiletsa ine kuti ndisabale. Zovuta kuzitanthauzira kwake, kaya adamva kwa ndani Sara kuti Mulungu wamuwuza kuti asabereke. Adzatifotokozera yekha Sara, koma pakuoneka kuti pali uthenga umene mmatha kugawana nyumba kumaganiza kuti Mulungu walankhula ali maganizo akazako kapena mamuna wako.
zimene anthu nena nthawi zina amazitenga nkupita nazo pa chipembedzo. Mchaka nimati zipembedzo zoyamba ni anthu zimakhala ni maziko au munthu amalankhula mu munthu wako nkumaganiza kuti ni mulungu walankhula. Tamverani, onenedwa kuti sudzakhala ni mwana odi mulungu amasintha. Adampasiranji kuti akabereke maganizo amu mtima mwace, poona kutayika kwa nthawi akuganiza kuti wanena mulungu. Vanthu timafika povomereza mavuto akachuluka ndi kunena kuti vuto limene li mulungu walola, basi ife mulungu anafuna kuti tikhale choncho. Ndakana ine sadati nkhale chonchi. Hayi, sinifera mchisakasa chifukwa mulungu sadati mfere mchisakasa. Khani ini osausa okondedwa, simufera pabwino chifukwa mulungu sadanene kuti mfera pabwino. Mulungu ndiye mwini wake wa masituation onse, mavuto ndi mtendere. Amadziwa kuthesa wa mavuto akafuna iyeyo. Timakhala nazo wopereka akapereka, ndipo sitimakhala nazo wopereka akapanda kupereka. Fanyake pano pali maganizo amene amatha kumakhalako kwa vanthu opembeza zokambirana za abusa ni maibusa, nkunena kuti mulungu walankhula, nkukayamba unenera pa tchalichi, koma ali maganizo a iyeyo a munthu. Mulungu anandilankhula akunena maloto yabe, zongolota, umalota ukuyenda, nkhunda zikulondola, umvekere kuti ine ndalandira mzimu woyera. Iwe ulota mbalame nkhunda ikulondola ndekuti walandira mzimu woyera. Zongoganiza m'maganizo mwako mwa iwe ukuzipanga kuti zikhale kuti mulungu ndi amene walankhula. Kumene kuli ulakwitsa thyola chipangano. Tamverani pano akulankhula wakaziwa akuti mulungu ananena kuti ine nsazabereke. Chifukwa chake tsopano lowatu kwa mzakazi kapena ndingalandire ndi iye ana. Ndipo Abrahamu anamvera mawu a Sarai, osati mulungu. Alipo atumiki omvera mawu a Sarai nkumaka chipanga chinthucho ngati wanena mulungu. Nene pano kuti kuli mizimu ina imene imalankhula ngati mulungu. Tchalichi nkumayenda chikumalankhula chinthu china osati mulungu, koma pakumva nkumaona ngati walankhula mulungu. Mwana wa mulungu, iwe m'bale wanga, tsono apa ndi pamene pakuti ponya ku Genesis chapter number 25, chifukwa tapeza kuti kumeneku tsopano pokabereka pa chapter 16 pa ndi pamene tsopano pakuoneka kuti mkuluyi wasiya banja lake ndi akupita kwa Hagara. Kumeneko ndi kumene akukabereka Ishmaeli. Mbiri yodziwika bwino imene sungachedwe nayo kuyifotokoza chifukwa aliyense amadziwa bwino. Koma nikubwera kuti mayina amenewa ndi mayina amene amapanga kuti Chisilamu chiyambe kumveka fungo m'Baibulo. Tiye tipite pa Genesis chapter number 21. Ndikhulupirira kuti pamenepa tisanabwerere pakati pa mizera iwiriyi ndikukupasa tsopano mzera wa iwiri. Mzera woyamba taupeza pa verse chapter 25, takathirira umboni ku chapter number 16. Pano tikufuna tione mzera wa iwiri wakukamwa kwang'ona. Nkhani yosausa, chinthu chimayenda ngati chopotana, chingwe chimodzi cha black and white, chopotana chili pachokha koma chakulungizana ndiye chimakokera limodzi. Chapter number 21. Chapter chimenechi tiwerenga verse yake ya number 2. Pamenepa m'bale wanga akunena kuti ndipo Sara anatenga pakati nambalira Abrahamu mukalamba wace mwana wa mwamuna. Nthawi yomweyo Mulungu anamuwuza iye. Ndipo Abrahamu anamutcha dzina lace la mwana wace wa mwamunayo amene anambalira iye Sara kumutcha Isaki. Sono pano tiyambe kusiyanitsa
pakati pa ana awiriwa. Ishmaeli kuti abadwe ananena si Mulungu, ananena ndi Sara. Sakumva wanthu kutolake ichi chewa ichi mumve. Tsopa kuti ndiwe Msilamu mzanga mwina ungafune yawo ndiye tikambirane zomveka bwino yapa. Pamenepa pakufotokoza kuti Abrahamu amene iwe ndine timanena kuti ndiye tate la Chisilamu, makamaka iwe Msilamu singaine ndidakuthawa ndidakusiya wekha. Ndiye tsopano iwe wotsala mzangawe umanena kuti Abrahamu ndiye kholo la Chisilamu, umanena yoncho. Kusiyana kumene kumatipanga ife atsidya lino lakukamwa kwang'ona kubadwa monga mwa mtundu kuchoka kwa Isaki muchikhirisitu chimene chimatipanga kuti ichi chisichidali chilungamo. Ndi chifukwa chakuti amene adaona kuti pali chosowa chofuna mwana ndi kupeza yankho kuti mwana woyamba Ishmaeli akabadwe anali Sara. Ndiye zonena za munthu timazitenga kuti zili out of order, sizili mchanelo chakumwamba, chifukwa amalankhulayi ni Sara kuuza mwamuna wace. Adapanga zokambirana awiri kopanda Mulungu. Musayiwale kuti amene apanga pangano popanda mzimu wake ali chabe. Bible limati chani kubuku la Masalimo? Akapanda kumanga nyumba Yehova woyimangawo amayimanga chabe. Ani osausa kuchokera pamenepa kuti sipadanena mpakamwa pa Mulungu ndi kumene ukaonere lupanga likutuluka kuchoka kwa Ayula kwa Luya. Tizalikambirana momveka bwino, koma lero tazinilondola pang'ono tipeze. Ni pomwepa m'bale wanga pamenepa kuchokera jihadi, ni pomwepa pamene okondedwa ukapadzayang'ana bwino pazakusausa kwambiri, chifukwa nkumene kukubadwa kachinyama kosausa kotchedwa sharia law. Mwana wa Mulungu tiye tibwere pakusiyana apa. Isaki kuti abadwe adanena Mulungu kupereka ngakhale nthawi date imene mwanayo adzabadwe, malingana mmene tikuwerengera pa chapter number 21. Pamene akuluwa a Ishmaeli akubadwa chifukwa chakunena kwa munthu kuuza mwamuna waye, ndipo Bible likuti mwamunayo Abrahamu anamumvera Sara. Pamene apa ananena Mulungu chimene adanenacho, ndipo mwanayo atabadwa ndi amene akumutcha kuti Isaki. Ndiye kuti ndakupasa mizera iwiri imene ndimayifotokoza ija. Tsono pamenepa mudzaona kuti ndi pamene pakubuka msonkhano wa ana abanja limodzi, kuti tizikasiyana tsopano. Obadwa limodzi palibe kanthu mabadwidwe, wina achita chongokambirana pamene wina wanena Mulungu, koma onsewa akuchokera mchulu chimodzi. Ndiye simungalekanitse ndi ana Abrahamu awiri onsewa. Imeneyi ndiye mizera yakukamwa kwake kwang'ona imene tikuyamba tsopano kuifotokoza momveka bwino, kuti tsopano iwe ndine tiyambe kuyenda motsata ndondomeko zenizeni. Tiona kuti Ishmaeli anali Msilamu, ndipo Ishmaeliyo ndi amene tikumpeza kuti pamodzi akubwera ndi Nebayoti. Amenewa anali mwana oyamba, koma ana amenewa pakuyenda kwawo sadatsate Yehova. Kenako tiona kuti akutuluka m'malire napita kunja kukatenga Msilamu. Ndete ntiwerenge pamenepa kuti chikuchitika nchani okondedwa, kuti pamenepa zikaoneke. Tikawerenga Genesis chapter number 28. Genesis chapter number 28. Tikungoyesa kusatira mwana wa Mulungu kuti tikauone kuti ngati Msilamu apezeka m'Baibulo
ndiye kuti mbali yayikulu mmene ndili ine kudziwa kwanga ndi mmene ndikufotokozera ndi knowledge imene Mulungu wandigawira yapang'ono, ndikuona kuti verse number 6 ya chapter number 28 itipatsa nkhani ina yake. Verse number 6 akunena kuti Yakobo apita ku Parana, ndipo anaona Esau kuti Isaki anadalitsa Yakobo namtumiza ku Padanaramu kuti akatenge mkazi kumeneko, ndipo kuti pamene anamudalitsa iye anamuwuza iye kuti asatenge mkazi wa ana akazi akanani, ndipo kuti Yakobo anamvera atate wake ndi amake nanka ku Paramna. Ndipo Esau anaona kuti ana akazi akanani sanakondweretse Isaka atate wake, ndipo ananka kwa Ishmaeli nawonjezera kwa akazi amene anali nawo, natenga Mahalati mwana wa mkazi wa Ishmaeli mwana wa Abrahamu mlongo wake wa Nebayoti akhale mkazaye. Ndiye kuti kasakaniza omayenda kumakatenga kwa Asilamu kapena kumakatenga kwa ana a fuko la Ishmaeli achina Nebayoti kunali kukumachitika kufikira kuti Isaki atayamba ufuna ukwatira. Pakuchitika kachisokonezo kena mpaka munyengo ya Esau akuyenda anthu amenewa nkumalowererana ndi kumakatenga mitundu yosiyanasiyana imene tikuyipeza. Esau ankakhala kapena kuti anakhala patali ndi mphwaje Yakobo. Tentioneni nkhani imeneyi tikusakabe kasakanikira wa mitundu. Monsemu ndikuwerenga mu m'bale wanga siupeza kuti chisilamucho akuchitchula direct, koma ndikungobwera ndikuti anthu amene amaoneka kuti ndi ana ochoka kwa Hagala m'Baibulomu samatambasula mbiri zawo. Baibulo lidachita nsanje, ndinene choncho kulankhula kwake, silidatambasule mbiri zawo, sadazipititse kutali kwambiri, anangozifupikitsa. Koma mofupikamo ndi mmene tidzilondolera. 36 verse number 6 akunena kuti ndipo Esau anatenga akazi ake ndi ana ake amuna ndi ana ake akazi ndi anthu ake abanja mwake ndi ng'ombe zonse ndi zoweta anali nazo, nasonkhanitsa m'dziko la Kanaani, ndipo ananka ku dziko losiyana patali ndi Yakobo mphwache. Akukhalirana patali panali chifukwa chimene chidakhalitsa anthu amenewa motalikana, mosafuna kuti akhale moyandikana mwapafupi monga mmene zikuyenera kukhalira. Ndikhulupirira kuti iwe ndine tikutha kuona kuti makosana amenewa akuyenda mwa njira ngati imeneyi. Umenewu ndi mzera wakukamwa kwache kwang'ona. Mukapeza kuti pomayenda mmenemu tikapeza muli munthu wina otchedwa Kola. Ndipo kagulu ka Kola kanabwera kuchoka ku Igupto, nambala yawo mmene amabwera analipo pafupi 66. Genesis chapter number 46, 8 mpaka 11. Koma anali Asilamu. Now, mukapeza kuti anyamata Kola, Datani ndi Abiramu amene adayenda pamodzi ndi kagulu aka mmene amabwera kudzajoyina ana Israeli,
anabwera ndi kagulu kena ka wanthu kamene kadadza joina mpingo uja ukuyenda pa ulendo akupita ku dziko la Igupto. Tatiye titaona mu Numeri chapter number 3 pamene panso mwana wa Mulungu tipeza kuti kuchokera kwa achina Ishmaeli aja mmenenso mpingo umayenda ulendo wa ku dziko la lonjezo, kagulu ka chisilamu kaja kamalowa nawo. Mmenemu ndi mmene ndi kuyesa kukufotokozerera kuti kuchokera pa chapter number 25 tili ndi mbiri zina zochekeka zotsingika komabe iweyo ngati Msilamu usaganize kuti kanthawi kameneka anthu amenewa ankapanga za chisilamuzo kwenikweni. Ayi, zochitika zawo ankaziphatika kwa Aheberi ndi amayenda ngati Aheberi pakati pawo chifukwa amachita kilemu magazi Abrahamu amene anali Heberi, ngakhale language pamene pasinafike pa Chiarabu chifukwa mu Alubu sanabadwe, padakali zaka masauzande kuti mu Alubu abadwe, kuti kuchoka pamenepo padzabwere mtundu wachi na Adinani kumene kukutuluka Muhammadi panali pakudusabe zaka. Ndekuti kumbuyo kumene ndikukuwerengerako suwonako chisilamu kwenikweni, koma udzingoona kuti ndikamtundu kena kochoka ku Igupto kumene tadziwa kale kuti chipembedzo cha ku Iguptoko sichinali chipembedzo cha Heberi, komabe pakuti ankathamangira kumene kwapita mtundu wa atate wawo, kumene kwapita abale ake. Ndi pamene tsopano tikwapeza achina Kola. Ndekuti pa china Kola amenewa tapeza pa Numeri chapter number 16 kuyambira verse number 1. Ndekuti tichokeraye ku Numeri chapter number 4, chapter number 16. Chapter number 16 pamene chapter number 16 tiyambira verse yake number 1 pamwambapo akuuza kuti Kola, Datani ndi Abirahamu aukira Mose. Sukumva? Kola, Datani ndi Abirahamu aukira Mose. Kwakuti iwe Msilamu nkamaona ukuukirana ndine nkumatenga chikwanje ufuna undipha, sindikudabwa. Ni magazigazi ochita zoukira, apostasy, kuchita motsutsana, kufuna ukulu, kufuna ulankhulidwa ndi Mulungu, kumapanga kuti upezeke udapezeka chifukwa chakuti mkazi munthu ndi amene adanena kuti pakufunika mwana. Sukumva? Chichewa nibwereze. Kufuna kumapanga zinthu zochoka mwa anthu, maganizo au munthu, ukufuna ukalamulire nawo pa zinthu zimene zimayendera malamulo a Mulungu. Chifukwa Isaka akuchoka kukamwa kwa Yehova kuti apezeke, pamene Ishmaeli akuchoka mkamwa mwa munthu. Ndipo Sarai anati kwa Abrahamu munthu. Bible likumaliza so ndikuti ndipo Abrahamu anamvera Sara nakatenga Hagara munthu. Sakumva wanthu, kagulu kameneka kopanga za anthu komachita mu munthu ndi thupi. Ndi kamene mukapeze apa kamene kanabwera mu gulu la anthu 66 ochokera ku Igupto kukajoina mpingo ndi akuchita kelemu ownership. Ifenso ndi mtundu wathu umodzi ndi akuyimirira Kola, Datani ndi Abiramu. Koma Kola mwana wa Izara mwana wa Kohati mwana wa Levi anatenga Datani ndi Abiramu ana a Eliabu ndi Oni mwana wa Perete ana a Rubeni, ndipo anauka pamaso pa Mose pamodzi ndi amuna 200 mphambu 50 ana a Ishumaeli, ndiwo akalonga ankhamulo oyitanidwa mu msonkhano amuna omveka.
simunamve chifukwa inu mmavutika kumva chichewa. Ndipo verse number 2, ndipo anauka pamaso pa Mose mwa njira ina lidatuluka gulu lowukira likumuwukira Mose woyitanidwa ndi Mulungu kukayamba kutsutsa. Nkama kuona padawa ukutsutsa sinkhala nkudabwa udabweretsa ndiwe pakati pa mpingo wa Mulungu. Anyamatawa akuyendera mchigwa icho anayimirira china Kora, Datani ndi Abiramu. Ndipo verse number 2 akuti panali kagulu kena ndipo anauka pamaso pa Mose pamodzi ndi amuna 100 ndi amunawo ndi anthu amene anali pafupi 66 wochokera ku Igupto. Kagulu ka Hagara, kagulu ka Ishmaeli. Sakumva wanthu. Ndipo anauka pamaso pawo pamodzi ndi amuna 200 mphambu 50 a ana a Ishmaeli, ndiwo akalonga ankhamulo oyitanidwa mu msonkhano amuna omveka. Ndipo anasonkhana motsutsana pa Mose Aloni nanena nawo, mukula mphamvu inu, pakuti nkhamu lonse lopatulika onsewa ndipo Yehova ali pakati pawo. Muzikuza bwanji mu msonkhano wa Yehova? Chichewa ichi chikupasani kulingalira 15 to 20 minutes. Mulungu nafenso ngwathu kutele kumabuku ena kuphatikizapo Korani ikamachita kelemu kuti ala ni mulungunso zikuchoka pamenepo. Auziphatika katikati mwa chikhamulija ifenso kuchita kukakamira ifenso Mulungu ingwathu. Ndiye mukula mtima bwanji nokha. Mawu kuti mukula mtima bwanji nokha amabwera chifukwa chakuti iwowo amadziwa kuti kukamwa kwa ng'ona tinali kwa awiri amene tidatuluka kupanga mizera iwiri ya kukamwa kwa ng'ona, Ishmaeli ndi Isaki. Tonsefe tikuchokera kwa kholo limodzi Abrahamu. Cholowa chathu tilandire chomwecho, koma pamene amayiwala mpakuti kodi mapezekedwa akunja kuno, wina akupezeka pa chifuniro cha munthu, wina akupezeka pa chifuniro cha Mulungu. Ziwirizi kuti ziyende limodzi ni mkangano wa ana abanja limodzi umene ngakhale iwe Msilamu ukakamira atwayibu tiuzeni munatuluka olonta fotokoza bwanji padzavuta kwambiri kuti iwe unimvesese ine chifukwa ni mkangano wochokera kumusimusi sitidzamvana mpaka kalekale chifukwa lina ndi thupi china ni cha mzimu lankhule chipongwe. Wina ni thupi, wina ni cha mzimu. So simungayike pamodzi nkhosa nkhumba kuti idya zofanana. Pavuta. Sitidzayanjana nkuyanjana komwe. Khale litakakamira bwanji. Chifukwa chake chiwukiro zowukirana zili pakati mpaka lero. Osayiwala kuti mbali iyi akusonkhanitsa nawonso zida za nkhondo anyamata Ishmaeli. Nthawi zonse amati tilimbana ndi Zionist. Akamati Zionist akunena Isaki. Mkangano tu muone pabuku limeneli. Sitidzayanjana. Kagulu kake nkamene ukapeza pamene papaka. Now, ukawerenga momveka bwino akunena kuti pamene Mose anamva ichi anagwa nkhope yake pansi nanena ndi Kora ndi khamu lonse ndi kuti mmawa Yehova adzatizindikiritsa anthu ache. Ndi ayani wopatulikira ndani amene adzamsendezera pafupi ndi iye, ndipo amene adzamsankha adzamsendeza pafupi ndi iye. Now, akufuna ubwerabe ndi chisankho. Referendamu, chisankho chidachitika apa. Padachitika chisankho chapakati pa mtundu wa Ishmaeli. Kagulu kaja kanabwera kuchoka ku Igupto kudzajoina ana a Israeli njira achina Kora, Datani ndi Abiramu amene adadzakopeka
nawo anyamata 66 wa akuti iwe ndani Mose? Ndiye Mose akuti khalani chete, asankha yekha Mulungu, ine ndidzangolengeza. Amene ati abwere kumbali ya ine Mose ndiye kuti akubwera kumbali ya Mulungu cha mzimu, koma amene ati akhale kumbali yako, mbali yako akunena iti mbali ya Ishumaeli. Ndiye chisankho apa Mulungu adalephera kusankha Ishumaeli mchigwa cha nkhondo chikuchitika pano, mpaka Mulungu adang'amba nthaka. Asilamu akadakhala ambiri, koma ambiri adathera mdzenje samasewere, anzalu nthaka idameza thawankoni pasopo khani yosausa adamezedwa nzalo kulowa kumeneko mmakani, chifukwa thupi ndi mzimu ndizosiyana kuyendera pamodzi. Ndiye zidavuta pa chigwa ichi. Chisankho chimene chidachitika pamenepo chinali chisankho chopweteka kwambiri. Verse number 6, chitani ichi, zitengereni mbale ya zofukiza kola ndi khamu lache, nimuyikepo moto, muyikepo chofukiza pamenepo pamaso pa Yehova mmawa. Ndipo kudzali kuti amene Yehova ansankha wopatulika ndiye wakukula mphamvu, inu ana Alevi. Ndipo Mose ananena ndi Kola, tamverani tsono inu ana Alevi. Kodi muchiyesa chinthu chaching'ono kuti Mulungu wa Israeli anakusiyanitsani pakati pa khamu la Israeli, pakukusendezani pafupi ndi Iye kuchita ntchito ya kukachisi wa Yehova ndi kuyima pamaso pa khamu? Inali nkhani yosausa, nkhani yochititsa mantha, komanso yovuta kutanthauzira kwake. Tiye tidziyenda ulendo wosausa. Panali maere ndipo panali chisankho cha uzimu ndi cha thupi. Ndiye kuti tapeza kuti kamkangano kamene kadachitika mu Numeri chapter number 16, kagulu ka Kola, Datani ndi Abinamu, mukamawerenga nkhani mupeza kuti panali ana Alevi amene adakaphatikana ndi anthu 66 ankhamu la Ishumaeli. Ndi mmene tunikumvera ine chichewa, poti chanu chimavuta kumva, mwina changa chinso chingakuvuteni, koma muchimvesese bwino nkhale chophatikizika nchiyawo. Koma powerenga apa chikuoneka kuti pakati pa anthu amenewa pali kusiyana. Pali ana Alevi amene akuntchula kuti mmene mukutuluka Kola, Datani ndi Abinamu, amene anali atasankhidwa kumagwira ntchito ya kukachisi. Mmene kakubwera kagulu ka anthu 66 kochoka kwa Ishumaeli, ngati mmene uliliwe nzanga Nsilamu ukubwera kwa ine Mkhirisitu, ndiye anayamba kupangako mvisi. Wapangako mvisi ana Mulungu aja, ndiye mpaka na Kola, Datani ndi Abinamu ogwiragwira position kukachisi anakopeka ndi kunyengerera kwa mawu osiyasiyalika ana Ishumaeli aja, Asilamu aja, kukanyengerera nda ana Mulungu kukachisi. Ndi mmene mukuonera lero, ndi mmenenso zidakhalira khale pamene Chisilamu chimayamba. Mukaona kuti Muhammadi anakakhazikika ku Madina, kumene kukuchokera kagulu kena. Nkhani imene ini yayikulu kwambiri, mwana wa Mulungu, koma utangondilola kuti ngati nkutheka tipite patsogolo pa nkhaniyi. Ndikhulupirira kuti ndikukupasa chithunzi cha kagulu kameneka. Now, mmene ukumva za gulu la Ishumaeli pa verse number 2, amakamu okwana ngati 66 nambala yawo. Kazi kumveka kaya? Kagulu kameneka ukukapeza pamene paka ndi kamene kakuuze kuti ndi kagulu kakola kamene kakubwera kuchokera ku Igupto. Nkhani yake ndiyo sausa, nkhani yake ndiyo sausa. Ndiye tibwere pa Numeri chapter number 6, Numeri chapter number 3, kuti tikhale ngati tikupita kokwangula
mmene ine nimaonera mmene chimayendera chisilamu iyo nimachitsata m'baibulomo koma kuchoka kumtundu ndiye nikutsatitsa mmene nimaonera iwe. Mmawa udzatulusa maaudio ako nawenso kundilongosolera niphunzitsa nane mmeneyo umadziwira za chisilamu chimene ukuti chimapezeka m'baibulo. Koma ine sindachione kwenikweni, kuchiona kwanga ndimachiona kuchoka ku anthu. Apapa ndiye chidaoneka bwino kuti chinabweretsa chisokonezo pakati pa chikhirisitu. Anali anyamata ochoka kwa Ismaili mmene ukusokonezera chipembedzo, kusokoneza kwambiri, sokoneza tipala pakamwa bwa. Tiye limodzi m'bale wanga, chapter number 3 29 3:29 ikuti bwa 3:29 3:29 ikunena kuti mabanja ana a Kohati azimanga mahema awo mbali ya kachisi chakummwera, ndipo akalonga a mbumba ya makolo awo amanja a Kohati ndiye Elizafana mwana wa Israeli. Tsono pamenepa ukapeza ndondomeko ya mmene adziyendera anakola pakamangidwe ndi ndongosolo zakayimidwe kakachisi wa Mulungu. M'bale wanga, tipitirirabe apa kuona kuti Kola anali ndi mwayi woona kapena kulowa kuchihema ndi kukaona likasa malingana ndi Numeri chapter number 4 verse number 6. Ine ndimafuna pamenepa ukadakhala ni mpata wokwanira kuti uyende nane limodzi. Verse number 4, ntchito ya ana a Kohati kuchihema chokomanako nayi kunena za zinthu za zopatulikitsa anali ndi mwayi wolowa kukachisi. Koma Kola sanali ndi mwayi ogwira likasa, koma anali ndi mwayi osuzumira likasa chifukwa cha kantundukawoka kamapatuka mpaka kumakapezeka kuti nthawi zina apita kokakwatirana ndi anthu achikunja. Ndi pamene mukupeza apa kuti mbali inayi mukapeza kuti kuli Esau amene ndi nzika yochoka ku Edomu malingana ndi fuko, ndipo Esau ndiye Edomu. Genesis 25 verse 30. Mfumu ya Edomu ndani? Amenewa ndi kaguluso ka Asilamu amene anakana kuti Ishmaeli adutse m'dziko lawo. Numeri chapter number 20 verse number 14. Mwanjira ina amene ankakana kuti Aisraeli adutse m'dziko lawo kanali kafuko ka Asilamu. Muziyang'ane mofotokozera bwino, adatseka kuti ayi inu kuno simudutsa. Kodi kaya zikumveka kaya? Ndikhulupirira kuti iwe m'bale wanga uyenda nane limodzi mpaka kuzafika pamenepo. Tikampezanso kuti Davide adagonjetsapo Edomu ndipo anakhalako myezi 6 ku dziko limenelo. 1 Mafumu chapter number 11 15 mpaka 16. Komabe ukamayenda limodzi upeza kuti mu 586 BC mpingo utagwidwa ukapolo ndi Nebukadinezara. Edomu anakondwa kwambiri, anasangalala kwambiri ndi kuonongeka kwa chikhirisitu atagwidwa ukapolo kuti zakhala bwino, chifukwa ku Babuloni amapitako ndi kumene maiko kapena kuti achina Ishmaeli amalamulirako. Arabian Peninsula. M'bale wanga,
tiziyenda limodzi nkhani imeneyi uyipeza Masalimo 137 verse yake ya number 7. Uyipezanso Ezekiel chapter number 25 12 mpaka 14. Koma mu 325 BC nyengo ya Amedi ndi Aperesi mu Greek civilization, Edomu adakhaliratu mbali ya Alabu, ndipo anadziwika monga Nebayoti. Edomu uja dzija kwa Esau dziyenda uko. Koma titafika mchaka cha 325 BC nyengo ya Amedi ndi Aperesi kapena kuti mu Greek civilization, timapeza kuti Edomu uja sopano anapita mbali ya Aluya, mbali ya Alabu, ndipo kuchokera pamenepo munthu ameneyu Edomu anayamba kutchedwa kuti Nebayoti, uchatampeza pa Genesis chapter 25. Ndekuti pamenepo tsopano ukaona kuti gulu la Nebayoti linalandiriratu kapena kuti linalowera kummawa kwa Edomu, yomwe anali mbali ina ya Ishmaeli. Komanso iwowa anali dera lina pang'ono ankaoneka ngati Israeli. Now, nyengo ya Judas Makabeo kapena kuti Makabirian Revolt, nthawi ya John Hanuka Mroma, adakakamiza Edomu onse kulandira Yuda. Sudamve hani osausa gulu limene lila Nebayoti limene lidali kummawa mudabu ya ku Israeli kuja, koma tsopano adalowa konso ya kummawa kwa Israeli. Ndiye kuti mukubwera tsopano pamenepa kuti tikafike mbiri ya ku Golani Heights, mapiri aja Golani amalimbirana aja, mukapeza tsopano mmene Afilisti ndi Mapalestina, chideradera chimenechi chizakupasani mbiri ya mtundu wina. Koma nkanyengo aka kama Makabirian Revolt, nyengo ya John Hanuka Mroma atuyu, kanyengo kameneka achina John Hanuka wa Aroma adakakamiza Edomu yense kuti alandire Chiyuda, ndipo anakhaliratu Ayuda koma mowakakamiza. Mu 8 BC John Hanuka adapereka ulamuliro kwa Herodi Mroma, ndipo mzinda wa Edomu unayamba kutchedwa Yudeya. Ziphatikizikatu zinthu. Chisilamu sichidayambe kutumphuka bwinobwino, tikungolondola vanthu. Sudamve mbiri imeneyo. Mu 8 BC John Hanuka adapereka ulamuliro kwa tikati 8 BC ndekuti kwa sala zaka 8 kuti Yesu abadwe, ndi pamene kadera kaja kamene anakayalamulira achina anyamatawa awa achina Edomu kanapasidwa ulamulo ndaloma, ndiye kanasinthiratu ndi kukhaliratu cha Yudeya. Kazumveka kaya lero tayamba kufotokozera ulosi umenewu wa Edomu. Kodi zikumveka zimene zimbale wanga? Ndiye tsopano ndimafuna kuti kuchokera sopa ndime imeneyi mmene tikuyamba kuchilondola bwino Chisilamu ndi anthu awo, mmenemu ndikungofotokoza mapazi mmene mayina akafuko kochokera kwa mkazi Hagara adayendera, ndiye panali ngati pali chisokonekero. Kutereku ndiye kuti mupeza kuti kadera akaka ka Yudeya aka muli kuphatikizika kwa mtundu amenenso pakafukufuku akupezeka kuti ena mwa iwo adathamangitsidwa nkutulutsidwa mu mzinda wa Yudeya ndi kuthawira ku Saudi Arabia, kuti kumeneku ndiye kwanu. Mikangano inayamba kufika papakulu povuta. Menemu
ndi mmene ine ndingayeseyese kukufotokozerera mbiri imeneyi. Koma ndisadafike kuyamba chigawo china chofotokozabe nkhani yomweyi kuchokera ku buku la Yesaya, undilole kuti audio ithere pomwepa kuti ndiyambire bwino kuti chimene ndikufuna kufotokozaso tsopano mu mndandanda omwe kuchokera ku Yesaya chapter number 14 chiyambe titayamba kumvesesa bwino m'bale wanga mu audio iyi yomaliza imene ndikupitiriza kuyankha ndiyankha funso lina polumpha uku limodzi mwa mafunso amene unafunsa kuti kodi Nsilamu nayenso angapulumuke. Ndiyeni mafuna kukuyankha kuti Yesaya mneneri wakanthawi akuyamba kutipasa mawu opereka yankho kuti dzanja la Yehova silimayang'ana mtundu kapena m'bale olo utachimwa mwa mtundu wanji, koma ngati ubwera kwa Mulungu iyeyi ali okhonzeka kukulandira mosayang'anira mtundu wa chipembedzo. Kwakuti zimene timapangazi anga Satana amenewo sanatembenuke koma amenewo adatere ndi zinthu zochita iwe ndine pa umunthu bulantaya mwakomo, ndi zochita iwe ndine pakudana pokayikirana kuti mwina uyu alandira mchere wambiri iwe wako uchepa. Poti wanthu akufunsa zathu aibu ndewu wakayikira kuti mwina asokoneza mchere pofuna kudetsa mchere wanga kuthira mchenga mcheremo ndewu ayamba kulankhula zambiri ku chipulumutso cha Mulungu sichili choncho chomadetsana mayina ngati mmene uchitira iwe nzanga. Ayi, ine ndi munthu pandekha iwenso ndi munthu, tonsefe tili ndi mwayi ofanana amene adayamba kutambasula kuufananitsa mwayiwu kuti ungapezeke kwa iwe Nsilamu ngakhale kwa ine Mkhristu. Wotipulumutsa ndi mmodzi, ndiye Mulungu akamapulumutsa ndi kuyankhe samayang'ana mtundu. Iweyo ndi amene umadzitcha kuti koma ine Nsilamu ndikafuna kupereka thandizo koma kwa Nsilamu. Ukafika kuchipatala ukangovala chikofiya ngati dokotala ali Nsilamu akakuchosa ku nambala 50 kuza kuyika pa nambala 1 bwanja kuti akuli Nsilamu nzathu ninuyo mmapanga zimene. Mulungu alibe kuti ni Khristu nzanga ninkondere kapena ni Nsilamu nzanga ninkondere. Iye amayitana ochimwa onse nkwakhululukira malinga akadzipereka. Usayedwe, bwera atikhululukira tilandira chifundo chofanana. Anayamba kuona chithunzithunzi chimenechi kupereka kwa ine ndi munthu wotchedwa Yesaya mu chapter number 11 tiyambire ndi verse number 14. 14 ikunena kuti ndipo adzagudukira m'mapewa a Afilisti kumadzulo, pamodzi adzafunkha ana akummawa, adzatambasula dzanja lawo pa Edomu ndi pa Mowabu, ndipo ana Amori adzawamvera. Sono ukayang'ana mitundu yonse apa pali Afilisti, Aedomu, Amowabu, Aamori, kamtundu koseka nkakunja koma kadzalandira nawo chifundo Yehova akadzatambasula dzanja. 15 ndipo Yehova adzawononga ndithu bondo la nyanja ya ku Igupto, ndipo mphepo yace yopsereza idzagwedeza dzanja lace pa nyanja, ndipo adzayimenya ikhale mphaluka zisanu ndi ziwiri, nadzawolotsa anthu powuma. Tsopano ulosi umenewu unkakhuzana ndi nkhondo komanso maukapolo amene akuti Mulungu adzagwedeza pa nyanja, mmene nyanjayi adzatambasule dzanja lace. Baibuli kuti nyanjayo idzapanga mphaluka zisanu ndi ziwiri, mwa njira ina idzachita divide into 7. Khani osausa mapisi mpaka ka 7 kuti pakonzeke njira yakuti anthu onse
abwere pamodzi. Now umenewu unali ulosi wochoka ku mtundu umene wa Edomu wakuti padzakhala kung'ambika tikaulondola mtundu wa Edomu ukuoneka kuti kanthawi kena unadzagawana mpaka mitundu 7. Kuchokera mu mitundu 7 imene ili apapayi ndi mmenenso m'bale wanga Nsilamu umve mwachokanso Chisilamu mitundu 7: Shia, Kadiriya, Sukuti, Suni, muyenda mpaka amagawana ndi kukwana ngati 7 amene amapanga 7 sectors, strong sectors of Islam. Amapezeka kuti akukwana ngati 7. Ndi akuti nyanja idzachita mpaluka. Kugawana kwa masekta a Chisilamuku kudzapangisa kuti njira ikonzeke, ngati kuti nyanja ikuphwa vanthu apezepo olokera, ndipo kuphwa kumeneku kudzapangisa chipulumutso kwa Ayuda ena, chipulumutso kwa Asilamu ena, chifukwa njira ikukonzeka. Yehova ni wachifundo, akufuna kuyitana pamenepa mitundu yonse. Tikamafika tsiku la kubwera kwa Yesu, nyanja itagawika kuchita mphaluka. Asilamu ochuluka adzakhala atandira Yesu ndi kutembenuka mtima, kotero kuti iwe Mkhristu samayerekedwe. Akubwera ananeba yoti kuzasonkhana pa gome lako. Kodi sukudabwa kuti wena waife tikukwanirisa ulosi? Tiye tipite patsogolo pang'ono ndikupase mbiri yogwirika ya chimene ndikufotokozachi kuyoka m'malemba a Mulungu. Taona Yesaya chapter 63. Yesaya chapter 63. Yesaya chapter 63. Ndikukutengera kwakuti ungapulumuke, dzanja la Mulungu lilibe sankho. Nyanja idzachita mphaluka mpaka pazakonzeka njira yakuti ena mwa anthu azikhulupiriro zosayembekezeka adzabwera. Ndiye mudzitukana kuchokera usatanike zonena ngati waswa nyanja ndi kuyigawa pa 7 mpata wapezeka nisatuluke niwope iwe kubulantaya kwako nikuwopa ya waniyitane na Ambuye sudaniyitane niwe, waphwanya yekha nyanja nikukonza njira. Tikubwera komweko titumikira pagome panupo. Mulungu waona yosowa uchikhristu akuyitana Asilamu tikukadya nawo pagome lomwelo. Yesaya chapter 66 tikubwera konko titumikira nawo kumeneko, tilandira nawo Yesuyo za nsanje ayi. Bwanji kodi verse number 1 63. Ndani uyu ali nkudza kuchokera ku Edomu? Mukundabwa kodi Edomu ndi ndani? Ndikamtunduka Asilamu kaja. Ndiye pali kufunsa Baibulo pamwamba pali kuti Mulungu adzapulumutsa anthu ache nadzabwezera chilango owasautsa. Mulungu adzapulumutsa anthu ache. Funso, ndani ali nkudza kuchokera ku Edomu? Ndizovala zonika kuchokera ku Bozili. Uyu olemekezeka mchovala chache, nayenda mu ukulu wa mphamvu yache. Ndine amene ndilankhula mchilungamo cha mphamvu yakupulumutsa. Chophimba chako chifiriranji? Ndizovala zako zifanana bwanji? Ndiwopanda popondera mpesa, naponda ndekha muyopondera mpesa. Palibe nane mmodzi, nena mmodzi wa mitundu ya anthu. Inde ndinawaponda mkukwiya kwanga. Mpingo wa Mulungu, ndani ali kuchokera kucho atavala zovala zofira kuchokera ku Bozili? Mpingo wa Mulungu tikumuona Yesu ndiye mpulumutsi. Akutuluka ngati achokera ku Edomu.
musayiwale za Boazi. Rute ndiye kumtundu umene udatuluka Yesu paja makolo a Yesu akuchokera kumeneko. Ndiye wolemba Yesaya akuona kumunda wa Boazi, akumuona Rute, ndiye akufunsa ndani ali kuchokera kumeneko atavala zovala zonika mwazi. Ndiye kuti pano pali Yesu wondipulumutsa, chovala chake chadzadza ndi magazi kuti akapulumutse munthu wotayika. Uchedweranji pakuti zovala zambiri zikuoneka ndi mautoto a munthu, koma Yesu chovala chopulumutsira chikuoneka chonika mwazi, kutanthauza kuti palibe munthu angandikanize kupulumuka chifukwa chovala chowandipulumutsa chikuchokera ku Bozili. Ndani akuchoka ku Bozili kuzapulumutsa mitundu? Tikubwera komwe wanthu akunja chifukwa wotipulumutsa wangopambana kumene nkhondo pakavali. Atakweza dzanja lake lamanja ndi lamanzere nanena kuti kwatha, mwazi udatsika chifukwa cha ine. Zovala zonika mwazi udakwera pa mtanda, siwe apostolo, udakwera pa mtanda, siwe munthu. Ungalalate nkunyoza koma sudandikwerere pa mtanda. Ndikumuona atanyikidwa zovala zake mwazi akuchokera ku Edomu, watsika mpaka pa Bozili kudzapulumutsa. Ameneyo ndiye Yesu wopulumutsa wa dziko lonse lapansi. Nkhani yosausa, nkhani yosausa. Verse number 3 ya Yesaya chapter number 66 ikunena mawu akuti ndaponda ndekha muchopondera mpesa. So chipulumutso mcha iyeyo Yesu wapitapo yekha muchopondera mpesamo, afuna kupulumutsa. Ntchito yake ndi kuwombola wanthu. Ezekiel chapter number 35. Ezekiel chapter number 35. Ezekiel chapter number 35. Verse 1 and 2. Aneneratu zakulangidwa kwa akuphirira Seiri. Nandidzera mawu a Yehova akuti, wobadwa ndi munthu iwe, lodzesa nkhope yako kuphirira Seiri, nunenere molitsutsa, nuti nalo, atero Yehova, taona ndiyipidwa nawe iwe phiri la Seiri, ndipo ndidzakutambasulira dzanja langa ndi kukusanduliza. Kusanduliza lachipululu ndilodabwitsa. Now, zimene muzipeze apa ndi zakuti pamene pali mwayi wa chipulumutso, pa nthawi yomweyo akunenanso za chilango ngati sungabwere kwa Yehova, akulunjika ku mitundu imene ilipoyi. Chifukwa cha ichi, mwana wa Mulungu, ndimafuna kuti iwe utaona pa Yesaya chapter number 60. Tibwerere m'buku la Yesaya chapter number 60. Chapter number 60 ya Yesaya chili ndi mawu. Yesaya chapter number 60 ukufunsa kuti kodi ife tikhoza kupulumuka nafenso? Ndiye ndingokubweresa pa verse number 7. Tamvera zimene akunena. Verse number 7 ikuti, zoweta zake dala zidzasonkhana kwa iwe, nkhosa za mphongo za Nebayoti zidzakutumikira. Idzo zidzafika ndi kulandiridwa pa guwa la nsembe, ndipo ndidzakometsa nyumba ya ulemerero wanga. Sukumva chichewa ichi. Verse number 7
funso likuti kodi Asilamu angapulumuke? Ndiye ndikunena ndiwe mkhirisitu amene umatseka chitseko, ntchito itakanika akhirisitu adalephera m'masiku akumapeto, mutazitama ndi kuzichemerera ni mipingo, ndi kuchemerera kuti koma mpingo koma wanu, ndikunena kuti akunja ayi. Tamverani chimene Yesaya akunena, wonena ndi Mulungu kudusa mwa Yesaya verse number 7, mukhale nayo chidwi, akuti zoweta za Kedara zidzasonkhana kwa iwe. Akunena zoweta za Kedara mmene tinali ku buku la Genesis chapter number 25, tinapeza kuti Kedara, Nebayoti, onsewa ndi ana a Ismaili, ndaluya amenewa. Koma Bible kuti pa verse number 7, zoweta za Kedara akufuna kutanthauza kuti vanthu otuluka uchisilamu adzabwera kwa iwe. Pasopo tikubwera komweko, tikulandira ntchito zakukanika, zakukakamira, ukulephera kuti ukatambasuke bwino, matama angokukulira ching'a. Zikubwera zoweta za Kedara, zikulanda timaubusa tanuto, tilalikira nife inu magawanani za 10, tibwera kuchoka kuthengo, tigwira ntchito. Mulungu akuyitana zoweta za Kedara, akunena wanthu ochokera ku mafuko a Isilamu ali ni mphamvu. Mulungu nunena pano ndiye kuti Msilamu wamphamvu kwambiri wa ku Lebanoni wangotembenuka kumene dzana mumumva Yesu akulalikira zoweta za mphongo za Kedara zikuchoka m'mapanga mmene zinali mzipembedzo zawo, zimene inu mudazipanga kondemo. Tikubwera komweko kuti tidzatani. Tamvera verse number 7, zoweta za Kedara zidzasonkhana kwa iwe by force, mufune musafune, tisonkhana konko, tikwera nawo pa gome la Khristu. Eni yake mwakhala chete, tikwerapo tilalikira Yesu pamenepo, tidalira pa dzina limene inu mudalikana, tidalira pa dzina limene inu mudalinyoza, titukula choonadi chimene inu mudachitaya, tilalikira Yesu amene mudamuona wopanda ntchito. Ife tikubwera komweko chifukwa Bible kuti zoweta za Kedara zidzasonkhana kwa iwe, usatseka pa chitseko, nubwera komweko mdzalalikira Yesu. Wanitana na Mbuye si iwe ayi. Zoweta za Kedara akunena ife amene tili Asilamu, akutiyitana kuti tibwere tikasonkhane pa gome. Nkhani yosausa, nkhani yosausa. Vesi limeneli sili kungothera pomwepo ya B yake, akunena kuti pamene zikusonkhana kwa iwe, nkhosa za mphongo za Nebayoti zidzakutumikira, izo zidzafika. Izo zidzafika ndi kulandiridwa pa guwa la nsembe, ndipo zidzakomesera nyumba ya ulemerero wanga ndi madecoration akumwamba. Tikubwera, munaleka kusamalira nyumba ya Yehova pozakomesera chikhirisitucho. Mulungu adzayitana Asilamu alalikire Yesu, ndi chimene Bible ikunena. Ndi akunena kuti tikakhala nawo kugome ndithamangisa bwa azakhala olontakhala ndiye mesa ndayitanidwa ndi Ambuye paguwapo, akuti ndikhala pamenepo. Uwerenge Yesaya chapter number 60, akuti zoweta za Kedara ni nkhosa za Nebayoti zidzafika pa gome, chidzachita bwa, akuti zidzasonkhana pa gomepo ndi kukomesera nyumba ya ulemerero wa Yehova. Asilamu tili mmenemo kulalikira Yesu kuti tikakomesere zokoma. Chifukwa chani? Watiyitana ndi Mulungu wopanda sankho, amene adayitana Nebukadineza kuchoka kutchire 7 years adamera ubweya, akumuyitana ndi kumubwezeresa pa mpando. Wandiyitana alibe sankho, akadaniyitana na pulezidenti achakuti ndikadalekanidwa ine, akadaniyitana ni munthu, chikadaniyitana mchipembedzo, ukadaniyitana niwo, ukadandikana, ukadatasokoneza mchere uyu. Koma wayitana
anaitana Yehova Mulungu kuti ndzata waliona kuti gome lili mbwe mwayipitsira pa gome paja haina kachipembezo ife mpingo osala ife ndenda 7 ife Mulungu adatitana mwayipitsira pa gome hakuitana ife ndizasese muli makani bwa waliitana Mulungu dzalalikira uthenga wabwino nkhosa za mphongo za Nebayoti zidzabwera kuchoka ku Kedara zonse zidzasonkhana zidzabwera pa guwa la nsembe kupereka nawo nsembe wa Yesu. Ndani atandiletse? Palibe. Nichita makani amene wandipasa authority si Bible sukulu ikundipasa ulamuliro si chipembedzo cha munthu wanditana ndi Yehova ndilalikira zakundima zioneke poyera anthu nonse akugwa machimo wapembeza zipembezo nikulondola malamulo a wanthu tuyukani kumeneko tiyeni kwa Yehova waitana tipite pa gome anthu tonse ochimwa tisonkhane tili ni mpata umenewo zigawenga bwerani kwa Yesu akupha bwerani kwa Yesu onyenga bwerani kwa Yesu tonse tibwere pamodzi wachita uyitanira yekha bola tikazikonzekeretse tikakhala madikoleta chifukwa nyumba ya Yehova yayipitsidwa nachaini yaka nyumbayo. Bible kuti ndidzaitana nkhosa za mphongo za Nebayoti. Akunena achisilamu akakometsere ku nyumba ya Mulungu adakabwera musathamangise mudana ndine amene akubwerawo ndi aphasula kuposa ine waitana Yehova. Ambuye akudalitse m'bale wanga uli ni mwayi wonse wobwera kwa Mulungu. Mwayi wonse wobwera kwa Mulungu uli nawo. Verse number 9 zona zisumbu zidzalandira ine zidzayamba ningalawa zataliso. Ndi zimene ziti zidzayambe ningalawa zataliso. Ndi zimene ziti zidzayambe ngalawa zataliso zidzabweretsa ana amuna kuchoka kutali zidanyamula golide ndi siliva kubwera naye pamodzi kuti tikasonkhane ku nyumba ya Mulungu. Lero zisumbu anthu ochoka ku zipembedzo za satanic worship zisumbu zatilavula kuti tipite kwa Yehova ngalawa zakutaliso zikukatiponya mchipembedzo cha Mulungu tidzipita kumwamba inu mutikana bwa. Ambuye akuthandizeni tsekera pa khomo amene akuti apulumuke. Iwe Msilamu tiye ngati uli wofuna nawenso sinkukukakamiza koma ngati uli wofuna kupulumuka tiye ukakumane nchimene ndidakumana nacho ine chifukwa Yesaya wanipatsa mwayi ife wochokera ku Kedara ndi Nebayoti tapeza pa Genesis chapter number 26 kuti na Asilamu akuyitanidwa kupita ku gome tikapereke nawo nsembe kwa Yehova. Tiyeni mpaka tsiku limenero Mulungu adzatilandira bwinobwino wopanda wotiletsa. Mulungu akusamaleni ana Mulungu. Amen.